Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Sunnah berikutnya dari 500 sunnah yang berkaitan dengan sembahyang. Yang ke-490 adamul istirsali ma'a hadithin nafsi. Ketiadaan larut beserta pandir hati. Itu maksudnya. Ketiadaan larut dalam pamandiran nang di hati nina. Kita ini banyak benar itu sembahyang hati ini bepandir larut dalam pamandiran hati sehingga kita kada fokus lagi ke bacaan. Sampai jumlah rakaat sembahyang haji kita ada ingat larut beserta pandiran hati bepandir, kita larut memikirkan juga ya itu tuh nama Allah kita ada ingat di bacaan. Padahal sembahyang tuh sangat penting. Hudur tuh kita sadar apa nang kita gawi dalam sembahyang tuh kita sadar. Ketika kita ruku kita sadar kita ini sedang takzim mengagungkan Allah. Mati kita baca subhana rabbiyal azim. Ketika kita sujud kita hadir hati. Artinya kita sadar hati itu umpat. Di situ juga waktu kita sujud itu hati itu umpat bahwa kita ini sedang menyadari betapa hinanya diri kita di hadrat Tuhan yang maha tinggi. Lalu kita mengucap subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku yang maha tinggi. Waktu duduk antara dua sujud kita berdoa Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Namun bujur-bujur aja kita hayati luar biasa makna doa dalam duduk antara dua sujud itu. Tapi kita nih sekedar baca wara, muntung wara nang bebacaan. Hati larut kemana? Hati kita larut kemana hati kita? Ini nang ujar Nabi. Lalu kam min qaimin laisa lahu min salatih, kam min qaimin laisa lahu min salatih illa ta'ab wan nasab. Berapa banyak orang nang qaim bangun, berapa banyak orang nang berdiri untuk sembahyang, berapa banyak orang yang melaksanakan mengerjakan sembahyang, tidak ada dari sembahyang kecuali ta'ab wan nasab, uyuh dan susah payah. Uyuh wara nang didapat dari sembahyang karena zahir aja nang sembahyang hati kita larut dalam pandiran hati bepandir kasana kamari, dan itu nang kita dangari, nang lebih kita dangari, nang lebih kita pikirakan apa nang ujar hati. Sementara nang muntung di nyata-nyata bebacaan ngaran hafal baca aja. Jiwa kita jauh daripada meresapi makna dari bacaan nang kita baca itu. Nah, karena itu sunnah yang berikutnya nih lebih menekankan
Sakira kita ini jangan larut beserta hadisin nafsi, bicara hati ini, bicara hati ini. Jangan ayo ngaran kita bepandir hati itu kada kawa bang. Cuma lah kasih bila kita sadar ya aku ini haratan sembahyang bulikakan kahujur nih tuh. Artinya kita nih hati larut kemana sadar kita lah kasih bulikakan hati ini nah. Saya kira ingat kita nih haratan sembahyang, kita nih di hadapan Tuhan. Itu aja. Rasulullah mengatakan, la yazalullahu azza wa jalla muqbilan al-abdi wa huwa fi salatihi ma lam yaltafit fa idza iltafata insarafa anhu. Senantiasa Allah Ta'ala itu muqbilan alal abdi, berhadap atas hamba, wa huwa fi salatihi, si hamba itu dalam sembahyangnya. Jadi haratan kita sembahyang tuh Allah tuh nyata menghadapi kita. Malam yaltafit, selama kita kada berpaling. Selama kada berpaling. Fa idza tafata, maka apabila si hamba nih berpaling, insarafa anhu, berpaling Allah daripada si hamba itu. Jadi kita juga nang asal mula memalingi Allah Ta'ala. Memalingi apa? Dengan hati. Kita nih hartan sembahyang, Allah menerima kita, Allah menghadapi kita. Tapi kitanya nang berpaling dari Allah, memikirkan pahumaan, memikirkan kabun gata, memikirkan dagangan. Jadi hati kita nih nang berpaling dari Allah, lalu Allah berpaling dari kita juga. Selama kita kawah aja, selalu menghadap Allah, menghadirkan hati bersama Allah, maka Allah akan selalu menghadapi kita. Kemudian lagi sunnah berikutnya raddur ridai wal imamati idza saqatata. Raddur ridai, mengembalikan selendang, wal imamati, bulang, idza saqatata, apabila gugur keduanya. Jadi kalau gugur bulang, seselendang sini nambah anak di bahu tuh. Gugur ke lantai, sunnah dibulikakan. Sunnah dibulikakan. Bulang gugur pada kepala, kalau enggaren bulang misalnya. Ikakan itu sunnah di kitab sini, Selama kita kada banyak gerak, ambil langsung pasang. Misalnya upiah misalnya gugur, pacol langsung ulunggar, pacol misalnya. Ambil langsung pasang. Kada banyak gerak juga. Nah, itu sunnah nito. Jarang kita besalindang aja jarang ya Allah. Bebulang jarang, besalindang jarang. Amun hendak juga
di rumah tak bagus, amun di luar kalau banyak fitnahnya kasihan kitanya nang kada sanggup hati kena timbul sarik lawan orang, kasihan orang juga timbul nang tasambati orang nang ma'amalakan sunnah, apalagi sawat malalar kamahina sunnah murtad orang gara-gara seorang kan bebulang ni sunnah. Tapi amun cagaran gara-gara kita bebulang timbul fitnah tuh bisa ke diri kita disambati orang kada tahan hati, timbul kita sarik lawan orang. Gara-gara sesuatu yang sunnah timbul ada adawah, permusuhan, dan itu sesuatu yang kada disukai Allah dan kada disukai Nabi. Timbul sarik lawan orang, timbul menyambati orang. Itu ada pintar tuh jauh. Kada tahu pada nunggu amalan sunnah. Karena kabungulan inya aja menyambati orang. Jadi itu fitnahnya ke seorang ngarannya atau ke orang. Apa pulang tuh jah? Hanyarkah jah? Atau di orang di pada sunnah nih tuh. Sunnah napang sunnah. Ada cucuknya itu bebulang ya. Akibatnya apa? Orang lalu menghina kepada sunnah gara-gara seorang. Nah, jadi daripada timbul fitnah itu, mun kita hendak juga amalkan di rumah, di kamar ketika kita sembahyang sunnah, sembahyang tahajud, bagus benar nih. Kemudian lagi sunnah berikutnya alla yughattiyal fama, bahwa tidak menutupi seseorang akan mulutnya. Nah itu sembahyang pakai masker makruh. Di dalam lete bacaannya yukrahu ayyusalliyar rajulu mughattiyan fahu biyadihi au ghairiha. Yukrahu dimakruhkan, makruh dah. Ayyusalliyar rajulu, bahwa sembahyang seseorang mughattiyan, hal keadaan menutupi, fahu akan mulutnya, biyadihi dengan tangannya, au ghairiha atau selain tangan, seperti masker dan lain-lain. Jadi bermasker tuh makruh sembahyang. Li hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ada hadis Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ujar Abu Hurairah, naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mencegah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam anis sadli, daripada sadal. Nabi mencegah anis sadli fis shalah, daripada sadal fis shalah, dalam sembahyang. Sadal itu kayak apa? Sebagian orang makai surban tuh kayak ini aja, itu sadal, harus ada disalimpangakan kakak. Amun kayak ini aja beulur, sadal ngaran. Ini waktu sembahyang Nabi manangati, tapi bukan haram. Ini sadal kayak ini, bersurban yang kayak ini sadal. Berarti bukan guru tuh kayak ini kalau tolak. Ini. Itu sadal kayak ini, beuluran kayak ini. Nah, ini sadal tuh mengulurkan arep desa.
Sadal tuh mengulurkan artinya. Mengulurkan apa? Menguluran kayak ini. Apalagi sebenarnya panjang sampai ke betis-betis. Itu sadal. Kayak ini sadal juga. Sebagian guru mengatakan ini sadal juga. Nah ini sadal juga. Bila nang kayak ini. Sadal juga kayak ini. Nah. Jadi kayak ini kayak ini sadal nih. Nah, jadi harus dianuakan ke sini ke higa. Nah, kayaknya bila sujud kena ugur letakkannya lagi. Jadi kita aja ngiran nih. Cuma waktu kita kayak ini. Jadi dijaret jangan kan sholam. Jangan dijaret. Jangan disadal. Sadalnya diulurakan nang kayak ini. Ada disalimpangakan. Ada kawa keduanya sebuting bar. Dia nah. Ini sadar. Kalau di makna itu membedakan kita ulama Ahlus Sunnah lawan ulama Wahabi. Ulama Wahabi itu banyak jarang bebulang ulama Wahabi itu. Buan Wahabi itu nya aja kayak ini Pak nah, letih. Jadi imam-imam Wahabi itu bebulang mananya ya ini aja letih. Oh, Wahabi mau ada becongol kayak ini kayaknya kayak Pak letih mana tah. Buan ulama Wahabi itu. Kalau buan yang bebulang nih buan ulama kita kayak Said Muhammad Maliki, Said Muhammad bin Ali Al-Maliki, sidin bebulang lah ulama-ulama Ahlus Sunnah. Pakai bulang. Buan Wahabi, berarti Imam Makkah tuh kan mazhab Wahabi itu aliran mereka tuh alirannya Wahabi adalah bebulang. Insyaallah melihatlah Imam Makkah ada bebulang lah. Nah jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anisadli, Nabi melarang daripada sadal tadi. Wa ayyu ghattiyar rajulu fahu, sambungan hadis, dan bahwa menutupi seseorang akan mulutnya. Ini hadisnya rawahu Abu Dawud. Jadi menutupi muntung baik pakai tangan, baik bermasker dalam sembahyang itu makruh karena ditangati oleh Nabi. Tapi Nabi itu menangati itu kada nang keras, lalu hukumnya kada haram, hukumnya makruh. Lain kalau menguap ya Allah lah, itu ada. Misalnya menguap sunnahnya apa ditutupi. Mun kada menguap bermasker juga. Ngalih bebecaan ngalih. Mun menguap lain pulang itu ada sunnahnya itu. Kemudian lagi sunnah berikutnya adamun nabkhi, ketiadaan maniup dalam sembahyang itu jangan maniup. Jangan berniup, jangan bertitiup, apalagi meniup kawan. Ya. Maaga ki kawan aku nih bakas makan durian tadi nah. Haratan sembahyang itu ada baik. Walaupun apa, jangan bertitiupan dalam sembahyang itu. Ada munafhi, tiada maniup. Nah, nih,
Kemudian lagi yang ke-494, adamu tabqi'il asabi', ketiadaan menggeripukakan jeriji. Hartan sembahyang menggeripukakan jeriji. Bismillahirrahmanirrahim. Tanah ada mau bunyi nah. Nah, jangan. Amun sakali gerak ada batal, Bang. Nah, hanya ada manusia yang kayak itu. Hartan sembahyang menggeripukakan jeriji. Hartan sembahyang nyata ada husun itu. Kemudian lagi ada mutasbik, ketiadaan memanca. Ini memanca ngarannya. Nah, kayak ini memanca. Ini memanca ngarannya. Kada batal, Bang. Kada batal ada sembahyang. Ini kalau seharusnya nah. Soalnya ini semalam kan daktan ini. Ini nang kayak ini. Oh. Batal leh. Ada, cuma makroh nih tuh. Memanca tangan ya Allah, Bah. Idza tawaddaa ahadukum ba'asna wudhu'ahu thumma kharaja 'amidan ilal masjid fala yushabbikanna yadayhi fa innahu fi salatin, ujar Nabi. Idza tawaddaa ahadukum, apabila berwudu salah seorang kalian, ba'asna wudhu'ah, maka dia membaguskan wudunya, thumma kharaja 'amidan ilal masjid, kemudian keluar dia amidan ilal masjid, hal keadaan menuju ke masjid, fala yushabbikanna yadeh, maka janganlah memanca akan dia yadeh, akan dua tangannya, fa innahu fi salatin, maka bahwasanya dia dalam sembahyang. Nah, kalau memanca dalam sembahyang tadi kada baik, itu makruh. Ini kan orang kayak ini. Nah, lain kalau kita lawan nya ada disebut musalsal bil musyabakah ngarannya. Hadis musalsal dengan bepanca. Nah, amun guru kita namun bepanca kada Bapak. Guru mangiau kita dipanca sidin tangan sidin ke kita. Nah, itu jangan kada hakun. Itu ada sanad musalsalnya, ada ijazahnya sampai ke Rasulullah itu. Itu ngarannya isyarat kepada takkidul mahabbah, menguatkan hubungan dan ikatan dan cinta. Jadi saya kira beresuk kecintaan kita lawan guru kita, kecintaan guru kita lawan kita beresuk. Nah, itu Nabi memanca sahabat memanca kepada tabi'in, terus sampai ke guru, sampai ke kita. Alhamdulillah waktu nang sehiasir siapa nang terakhir datang sebelum puasa tadi kan, nah sidin sempat artinya memanca kita, mentasbik kita. Alhamdulillah. Jangan kedahakon itu. Jangan guru memanca, timbul nah hendak mengacak tangan guru nah jangan itu. Kemudian ada musadli, ketiadaan sadal tadi. Nah, itu. Nah, apa tuh? Wasadlul manhian fi shalah kama qala Abu Ubaid huwa isbalur rajuli thawbah, mengulurkan seseorang akan pakaiannya, termasuk ini pakaiannya, min ghairi ayyadhumma janibai, dari dia rangkumkan janibai akan dua sisinya. Kan ya kalau matinya tadi yang menangkai ini menguluran itu sadal ngarannya. Tapi yang menang dirangkum makan ujung-ujungnya nih ke sini. Nah, ke sini. Fa'in dhammahuma, maka jika dia rangkum akan kedua sisi, falaisa bisadlin, itu kada sadal ngaranna.
Ada musadli, ketiadaan sandal. Sudah tadi jelaskan sandal. Yang ke-497, soalul jannat, meminta surga. Meminta surga dalam sembahyang tuh, meminta surga dalam sembahyang. Seperti Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Nah itu baik tuh. Apabila sujud terakhirkah itu dibenyaki, karena dikatakan aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid, paling hampir hamba lawan Tuhan ketika si hamba itu sujud. Maka Nabi fa'akthiru fi ad-du'a, banyaki pada sujud itu doa, banyaki waktu sujud itu berdoa aja Nabi. Karena waktu itulah yang paling parah. Minta lawan Tuhan surga, tampulu parak benar lawan Tuhan waktu kita sujud nito. Yang ke-498 al-isti'adzah minan nar, berlindung dari neraka. Nang kita rancang amalan tuh bang, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Bacaan itu sunnah itu dalam sembahyang banyaknya sujud terakhir. Sujud terakhir. Sakal kada kawa banyak baca sekali berang, amun nang 3 kali kalau kalawasan kasihan, kalau amun kita jadi imam jangan terlalu panjang. Kalau ada nang di belakang orang lintuhut menggetar, bisa raum si den. Al-isti'adzah minan nar, minta perlindungan dari neraka. Kemudian lagi yang ke-499, as-salatu 'alan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'da salam. Bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'da salam, sesudah salam. Nah, ini masuk aja kan salam di sini bisa makna salam keluar dari sembahyang, tapi bisa juga salam ini kita salam Rasulullah apabila dalam tasyahud itu kadang-kala assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh, itu salam gitu lawan Nabi tuh. Nah, sudah salam lawan Nabi, kita bersalawat lawan Nabi nang kaya apa? Nang sempurna, amun nang handap tu wajib Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad dah. Nang kaya apa tarusakan sampai nang kita hamidum majid, nah sunat nita. Nah itu bisa aja kita di situ aja sudah menggawe. Nih sudah, tapi nang terlebih baik imbas salam nang bujur nang keluar dari sembahyang toh kita bersalawat lawan Nabi pulang. Kita bersalawat lawan Nabi. Sekira kita ingat bahwa akhi sembahyang, kawa sembahyang berkah Rasulullah. Sekira kita ingat bahwa kita nih kawa sembahyang, samuaan kita nih baik berupa taufik, kita ada dapat inayah pertolongan, kawa baca Fatihah, kawa ruku, kawa sujud, kawa bebacaan macam-macam, zikir macam-macam. Kita ingat semua itu berkat Rasulullah. Berkat Rasulullah. Nah, jadi lalu untuk mengatakan itu kita bersalawat lawan baginda Nabi alaihi wa alihi wasallam. Dalam syarah disebutkan ada satu cerita bahwa di majelis
Imam Abu Bakar bin Mujahid itu suatu hari kedatangan Imam Syibli. Lalu begitu Imam Syibli itu datang, Imam Abu Bakar bin Mujahid ini ulama besar dan wali besar, tiba-tiba berdiri dan maragab lawan Imam Syibli. Maragab dan mencium, mengucup di tengah-tengah antara dua mata Imam Syibli ini. Antara dua mata sini, nah dikucup. Makanya nang ini Imam Ibnu Mujahid, seorang ulama besar, wali besar, banyak murid, dan Imam Mujahid ini Ibnu Mujahid ini menggawi di hadapan murid-murid sidin. Nah lalu murid betakun lawan paguruan, ya sayyidi taf'alu bisyibli, wahai tuanku, wahai paguruanku, taf'alu bisyibli, memperbuat pian lawan Imam Syibli. Pian nangkai itu begitu perhatian oleh Imam Syibli, begitu artinya memuliakan Imam Syibli. Padahal banyak orang-orang di Baghdad ini yang mengatakan Imam Syibli itu majnun, gigilaan. Nah, ya memang Imam Syibli ini wali, tapi pina kontroversial juga. Orangnya wali, tapi kontroversial juga. Sehingga orang-orang yang awam menganggap Syibli ini gila. Datang orang ke Imam Syibli, wahai Imam Syibli, kami cinta lawan pian, kami cinta lawan pian, ya orang. Karena mempercayai kewalian sidin nih ujian nih. Ujar orang wali, percaya deh tanya orang anu Imam Syibli, kami dicinta lawan pian Imam Syibli. Karena Imam Syiblinya Ami sidin beto hendak tawak sidin, orang pada cinta deh. Pada bukahan orang. Orang pada cinta hendak ditawak lawan beto. Nah, kalinya napa aja Imam Syibli? Pangaramput beunigam. Mun bujur-bujur cinta ikam lawan dia kok, ikam harus tahan atas cobaan kok. Nah, itu. Karena seorang pecinta ini harus tahan banting, tahan uji dengan orang yang dicintainya. Tung keripit ahai tulang bawang. Kalau pacar nang gigit sakit tak mau bilang. Wah, kayak apa aja? Nah, ujar nang ada kalau cinta sudah melekat. Napa ya? Nang rasa coklat. Amun bujur-bujur cinta, napa? Lari hanyar ku ujian aku tawak lawan beto. Sandang bila nang dari ujian orang yang dicinta itu akan terasa manis. Ujar orang ketika cinta bicara. Napa ketika cinta bicara? Napa tah? Imjid tuh napa bagus tuh. Ketika cinta tuh bicara, peluru napa dihadap peluru tuh nah laksana lambaian tangan bidadari. Nah, orang tuh cinta hendak ditimbak oleh nang bidadari mengawainya siap pasalnya. Nah, itu bujur-bujur cinta. Jadi Imam Syibli ini orangnya hebat, kontroversial tuh. Kayak itu. Mati orang banyak mati sindu gila. Suatu hari Imam Syibli yang dikatakan gila itu pada wali orangnya. Datang Imam Ibnu Mujahid. Imam Ibnu Mujahid ulama besar, banyak besi murid, majlis ganal. Berdiri Imam Ibnu Mujahid nih, maragap, mencium. Bingung aja murid-murid nih. Lalu ujar mu kenapa pian guru menggawi nang kaya itu? Lalu ujar si guru, aku menggawi sebagaimana aku lihat Rasulullah gawi.
Aku menggawi sebagaimana nang digawi Rasulullah. Karena aku melihat dalam mimpiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu datang Imam Syibli Rasulullah. Ini dalam mimpi ini Imam Ibnu Mujahid melihat Rasulullah di satu majelis. Tiba-tiba datang Imam Syibli. Rasulullah berdiri. Rasulullah berdiri dan Rasulullah meragap Syibli. Rasulullah mencium di sela-sela antara nih mata Imam Syibli itu. Ya nang gawi tadi je Imam Ibnu Mujahid. Lalu juga dalam mimpi itu kutakunakan kepada Nabi, ataf'alu hadza bi Syibli. Pian memperbuat seperti ini kah wahai Nabi dengan Syibli? Padahal Syibli ini katakan orang macam-macam nih. Pada orang macam-macam sampai orang gila lah macam-macam. Ternyata Imam Syibli ini kecintaan Rasulullah. Orangnya disayangi Rasulullah. Sebabnya apa? Nah, salah satu sebab Imam Syibli itu dicintai Rasulullah karena sidin ma'amalakan bacaan ini saban habis sembahyang. Napa bacaannya? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu bacaan Imam Syibli saban habis sembahyang 5 waktu sidin membaca itu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang akan kalian rasul dari jenis kalian juga. Artinya dari jenis manusia. Jadi nang datang tuh Rasulullah. Bukan kita nang mencari Rasulullah. Rasulullahnya nang datang lawan kita. Amun kita nang mencari Rasulullah ada cegaran terdapat. Kita jangan menemui bupati aja ngalih. Apalagi menemui presiden. Menemui nolak. Habis bertrai. Jadi kita menemui bupati ngalih, menemui gubernur ngalih lagi, menemui presiden makin ngalih. Jangankan buan bupati, gubernur, presiden do, kadang-kadang pembakal aja ngalih ditemui. Kadang-kadang, Tapi bila presidennya hendak datang, jangankan bupati, jangankan gubernur, presiden gin, bila presidennya hendak datang penyaman. Amun kita hendak menemui, kita banyak syaratnya. Prosedurnya banyak hendak menemui pejabat-pejabat itu. Apalagi Rasulullah. Rasulullah itu presiden dunia akhirat. Makhluk yang paling dicintai Allah. Amun kita nang hendak berdapat sidin berat. Tapi bila nabinya nang hendak menemui kita, nyaman, kita biar banyak dosa. Bahkan orang kafir pun ada nang bermimpi berdapat nabi, akhirnya masuk Islamnya. Bila nabinya nang hendak, bila nabinya nang datang, itu juga bila bupati nang hendak datang ke kita, biar kita kada sembajuan di rumah tuh datang bupati jadi aja juga. Nah, niaklah kita kada sembajuan, bupatinya nang datang. Nah, jadi kayak itu tuh, biar kita banyak dosa, banyak maksiat, bila Rasulullahnya nang hendak datang lawan kita, nyaman aja. Kita kada beuduan, kada guring, kada beudu, kada bebecaan. Tiba-tiba dalam mimpi ada orang, aku Rasulullah, iya toh.
Itu bila nabinya nang hendak datang. Nah, karena itu di Quran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang akan kalian rasul. Jadi nang datang tuh kepada kita Rasulullahnya itu, maka jadi baik diamalkan ini. Dan ini bacaan diamalkan oleh Imam Syibli. Akhirnya Sidin menjadi orang nang dicintai oleh Rasulullah. Sampai wali di zaman itu dimimpiakan. Kayak apa perhatian Rasulullah lawan Imam Syibli ini. Jadi mengamalkannya Sidin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hanya sambung bersalawat 3 kali. Sallallahu alaika ya Muhammad. Sallallahu alaika ya Muhammad. Sallallahu alaika ya Muhammad. Itu salawat Imam Syibli nang kaya itu. Artinya Sidin imbah membaca itu bujur-bujur merasakan kehadiran Rasulullah. Kehadiran Rasulullah imbah dibaca dulu ayatnya. Sungguh telah datang akan kalian Rasulullah. Rasakan kehadiran Rasulullah. Lalu baca lagi salawat. Sallallahu alaika ya Muhammad. Bersalawat Allah atas pian wahai Muhammad. Bersalawat Allah atas pian wahai Muhammad. Bersalawat Allah atas pian wahai Muhammad. Rasulullah itu hadir terus lawan kita nih. Kita dalam sembahyang kita menghadirkan Rasulullah kada. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam atas pian wahai Nabi. Hadir kada Rasulullahnya. Rasulullah itu hadir terus, melihat terus, bersama terus lawan kita umat Sidin. Kitanya nang lalai lawan Sidin. Akhirnya sampai sekarang kita belum lagi dapat anugerah memandang keelokan, keindahan, kebungasan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kitanya nang lalai, kitanya nang melupakan Sidin, kitanya nang berpaling lawan Sidin. Waktu kita mengucap salam lawan Nabi dalam sembahyang tuh, kita ingat lawan Nabi. Atau nang pikiran ka lain kah? Muntung assalamu alayka ayyuhan nabi. Tapi hati kapahumaan, hati kakabun getah, hati kacewe idaman, ini apa? Anak banon Nabi nyata-nyata mengucap salam lawan Nabi aja kan. Kita kada ingat lawan Nabi. Pada itu artinya apa? Assalamu alayka, salam atas pian ayyuhan nabi wahai Nabi. Nah, jadi habis sembahyang ini sekira mengatakan nona baik dibaca nang laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hanya baca sallallahu alaika ya Muhammad. Bila asa jadi diganti sallallahu alaika ya Rasulullah. Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaika ya Rasulullah. Gitu. Penting kita bersolawat sambil mengatakan baginda Nabi bahwa napa nang kita terima saat ini daripada nikmat zahir maupun batin, nikmat zahir batin samuan datangnya itu berkat baginda Nabi, sebab baginda Nabi melalui perantara baginda Nabi. Termasuk kita kau sembahyang itu berkat Nabi, kita beriman berkat Nabi, dapat taufik hidayah berkat Nabi. Nah, lalu kita membalas kadakawa, membalas kebaikan Nabi lawan kita. Nah, paling tidak kita bersalawat lawan Sidin. Kemudian lagi yang terakhir, sunnah yang ke-500,
alla yusalliya fil mazbalah wala fil majzarati wala fil thariq fil bunyan wala fi batnil wadi wala fil kanisati wal bi'ati wal maqbarati. Alla yusalliya, bahwa tidak sembahyang seseorang fil mazbalah, pada tempat sampah, wala fil majzarati, dan tidak juga pada tempat penyembelihan sapi, penyembelihan hadangan. Wala fit tariqi fil bunyan, tidak juga pada jalanan di antara bangunan-bangunan tuh, kecuali sasak, sudah kan sasak kayak hari raya hibak sampai ke jalan-jalan kada kabapang itu. Amun ada aja nang kosong, masuki sampai hibak, ayo ke jalan, ada cagaran diliwati orang juga. Wala fi batnil wadi, tidak sembahyang juga pada perut lembah. Di pegunungan daerah Arab tuh kan lembah, lalu gunung-gunung ada di antara dua gunung tuh lembah ngarannya. Wala kalau hujan habis banyu tuh kena turunnya ke lembah itu, sauratan sembahyang lamas tegeran. Wala fil kanisati, kada jua sembahyang pada gereja. Wal bi'ah, sinagog. Kanisah itu paibadatan Kristen, gereja. Bi'ah itu paibadatan Yahudi, sinagog. Ini orang menyambat sinagog. Wal maqbarati, dan pekuburan. Sembahyang di kuburan. Kalau sujud pas tekana batur bincol, makruh hukumnya sembahyang di gereja, di sinagog, paibadatan orang-orang non muslim. Tapi amun ada maslahat, hilang makruhnya. Murid Habib Umar pernah berkisah, Habib Umar tuh pernah sidin diundang di Eropa, di satu negara di Eropa nang mayoritas non muslim, untuk berceramah di satu gereja. Untuk ceramah di sebuah gereja. Dia hakuni Habib Umar. Kan Habib Umar tuh orang wali, orang nang sangat dekat lawan Nabi. Nang sampai Habib Munzir bin Fuad Musawa itu sidin itu murid sidin lah, murid Habib Umar. Di antaranya Habib Munzir tuh murid Habib Umar tuh. Habib Munzir tuh begitu dekat lawan Rasulullah, sampai sidin meninggal aja Rasulullah nang memberitahu, ikam ni munzirai kaina berkumpul lawan diaku jan Nabi umur ikam 40 tahun. Umur ikam 40 tahun je. Pada Habib Munzir ini umur sekitar 36 kan, masih 37 kah? Sudah padahi Nabi sudah. Kamne kena jan Nabi berkumpul diaku umur ikam 40 tahun je. Makin hendak mendekati 40, makin rancak Nabi itu datang mahabari itu. Sampai nang menjelang senak meninggal tu malam harinya datang Nabi ikam Munzir isuk mati kena. Ikam misuk mati je Nabi. Apabila ya Rasulullah imba zuhur je Nabi. Nabi madah itu. Habib Munzir tu siapa nang membimbing Habib Umar. Jadi pernah Habib Munzir ni mimpi berdapat Rasulullah. Jadi di Rasulullah itu di dalam satu kemah nang begitu besar, di mana kemahnya itu artinya lengkap, macam-macam makanan, macam-macam artinya hidangan. Di situ ada Rasulullah,
Ada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan nang hebat itu ada Habib Umar di dalam tuh. Jadi Rasulullah mengawai, munzir, masuk munzir, jadi Rasulullah. Masuk munzir. Jadi Habib Munzir ini hendaknya masuk. Lalu Habib Umar keluar. Ini menjelang umur 40 sudah Habib Munzir ini. Habib Umar keluar. Jadi Habib Umar, ikam munzira bila masuk ke situ, ikam gak ada kau bubulik lagi. Artinya selajur sudah. Ini dalam mimpi artinya selajur. Bila masuk selajur. Selajur mati artinya nih. Nah, tapi Nabi pembawa masuknya Nabi. Artinya selajur sudah itu kumpulan Nabi itu. Ikam munzira aja Habib Umar bila masuk, ikam kada lagi bubulik ke dunia. Amun aku aja Habib Umar, aku bebas saja kalau masuk. Amun aku bebas aja Habib Umar kalau masuk. Ini makam Habib Umar itu luar biasa. Habib Umar ini pernah diundang di satu negara Eropa itu, Sidin ceramah di satu gereja. Aku nih Sidin. Nah lalu sampai ke gereja itu, Habib Umar minta izin ke pengurus gereja itu untuk melaksanakan sembahyang sunat. Izinakan orangnya. Jadi sebelum ceramah Habib Umar itu sembahyang sunat dulu di gereja tuh. Sembahyang sunat di gereja itu tuh. Akhirnya imbas sudah selesai sembahyang sunat, Habib Umar ceramah. Murid-murid Habib Umar ini bingung. Kenapa pian guru artinya sembahyang di gereja, maka makruh hukumnya sembahyang di gereja tuh. Artinya pian tagawina makruh nih, artinya nih guru nih tagawina makruh. Maka Habib Umar ini orangnya selalu mengamalkan sunnah Sidin. Dikenal selalu mengamalkan sunnah. Gawian Sidin tuh kada keluar daripada sunnah Rasulullah. Ujar Habib Munzir juga, aku perhatikan Habib Umar tuh selama Sidin beberapa tahun mengaji di Tarim itu, napanan digawi Habib Umar tuh baik cara duduk Sidin, cara jalan Sidin, pokoknya apapun yang digawi Habib Umar tuh, aku perhatikan ternyata ada tarus hadisnya, ada tarus dalilnya. Jadi Habib Umar tuh selalu mengamalkan hadis baginda Nabi. Apa nang digawi Sidin selalu mutabaah lawan Nabi. Itu maulah Sidin itu sangat dekat lawan Nabi. Nah, tapi kenapa kali itu Sidin sembahyang di gereja? Maka hukumnya makruh. Lalu apa jawab Habib Umar? Aku jadi Sidin kada melaksanakan sembahyang di gereja ini, melainkan karena aku yakin suatu saat gereja ini kaina cagaran jadi masjid. Jadi masjid. Nah akhirnya apa? Sepeninggal Habib Umar, orang tuh banyak terpengaruh dengan ceramah Habib Umar. Apa nang disampaikan Habib Umar tuh banyak berpengaruh ke jemaah nang mendengar. Apa nang disampaikan Habib Umar itu. Akhirnya samuaan orang-orang yang hadir waktu itu nang mendengar ceramah Habib Umar, samuaan masuk Islam dan termasuk pendetanya pun masuk Islam juga. Kemudian gereja itu lalu kan jemaahnya kada lagi itu karena sudah masuk Islaman. Akhirnya gereja itu lalu berpindah jadi masjid. Nah, sesuai dengan apa nang disampaikan Habib Umar bahwa Sidin kada melaksanakan sembahyang di tempat itu melainkan karena Sidin dibukakan Tuhan, dikasyapakan Tuhan Habib Umar nih bahwa gereja itu di masa akan datang akan berubah menjadi masjid. Dan fenomena gereja berubah jadi masjid itu, wah ini banyak sudah terjadi di Eropa. Perkembangan Islam itu sangat pesat di Eropa itu.
Bahkan salah satu negara Eropa, Inggris, itu ada satu masjid yang mana kisah Syekh Nurdin Marbu, peguruan kita. Jadi di situ Jesiden ada di satu masjid di Inggris itu nang waktu ada ulama Indonesia nih sembahyang situ di sab pertama takon ni orang, maaf pian hafiz Quran kah? Hafal Quran kah? Kada, silakan di sab ketiga. Sab pertama syaratnya harus hafal Quran. Sab kedua harus hafal Quran. Bila sab ketiga hanya renang kada hafal Quran. Itu di Eropa ada itu. Di Inggris tuh. Nah, di Inggris tuh. Nah, itu kisah Syekh Nurdin Marbu sidet. Mun kita di benua nih nang kada hafal Quran kada boleh pertama kosong masih get. Nah, jadi alhamdulillah tamat kitab Bidayatul Minnah Syarah Khamsimiati Sunnah. Kitab yang menjelaskan tentang 500 sunnah yang berkaitan dengan sembahyang. Dan insyaallah kaina kita baca kitab Ihya Sunanil Mahjurah, artinya menghidupkan sunnah-sunnah nang banyak ditinggalkan. Karena menghabiskan jadi menghidupkan sunnah-sunnah yang banyak ditinggalkan kita. Kenapa banyak ditinggalkan? Karena kada tahu bahwa itu sunnah. Ada kitab namanya Ihya Sunanil Mahjurah ngarannya. Menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Karena kita baca apa-apa sunnah-sunnah yang banyak kita tinggalkan sudah. Setidaknya kita tahu, nah kawa kita menghidupakan itu. Kawa kita menghidupakan. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin arrahman. Shiratal mustaqim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.